Ahee, i madyambu lamanene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hi kona ku ya twa rito ra Xikwembu eka madyambu ya siku ra namuntlha eka Healing and Deliverance Service hi matimba ya moya lowo kwetsima. Swa kahle swi ya ku endlekeni swa matimba swi ya ku humeleleni na ku tshemba na ku pfumela ku mi ya ku dilivhariweni mi ri kwalano mi nga kona mi ya ku tshunxiweni mi ri kwalano tindlwini ta n'wina mi ya ku tshunxiweni mi ri kwalano timovheni ta n'wina mi ya ku tshunxiweni hi matimba ya moya lowo kwetsima khwenutani lava mi nge le kusuhi na vona mi va byela ku se nkarhi luwani wa rito ra Xikwembu se wu fikile remember God's word is a medicine rito ra Xikwembu i murhi lowu nga ta ku horisa vutomi hinkwabyo hi matimba ya moya lowo kwetsima ene rito ra Xikwembu ra kariha ri fana ni tlhari leri karihaka matlhelo hinkwawo rito ra Xikwembu ri nghena ni le ndzeni ka mongo wa marhambu ri nghena ni le ndzeni ka misiha ri fambafamba ri za ri ya fika laha ku nga na ximbitana xa moya i rito ra Xikwembu rero hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa leswi u nga xiswona makwerhu loko ni ya heta ku dyondzisa a wu nga ha fani ni le ku sunguleni A hi pfuleni tibuku ta hina eka buku ya Tihosi to Sungula chapter number 19 hi ya hlaya verse number 9 hi fika na yona eka verse number 11. Hosi yi hi pfuna yi hi katekisa. Yi ri loko a fikile eHoreb a nghena ebakwini a etlela kona. Kutani hi nomu lowu, rito ra hosi Xikwembu ri ta eka yena, ri n'wi vutisa ri ku, Xana u endla yini kwalaho, we Eliya? Eliya a hlamula a ku, We hosi Xikwembu xa matimba hinkwawo, ndzi lava ku tirhela wena ntsena, Kambe Vaisrayele vona va tshikile ntwanano exikarhi ka wena na vona, va hirimuxile tialtari ta wena, naswona va dlayetele vaprofeta va wena, ku lo sala mina ntsena, kutani na mina va lava ku ndzi dlaya. Kutani hosi Xikwembu xi ku, Huma u ya yima enon'wini ya tshava sorry huma u ya yima ehlohlorini ya tshava emahlweni ka mina hosi hikuva ndzi le kusuhi ni ku hundza ka va loko xidzedze lexikulu xa matimba xi ba titshava ti pandzeka xi hirimuxa ni maribye xi rhangela hosi Xikwembu kambe xona a xi nga ri kona eka xidzedze endzhaku ka xidzedze misava yi tsekatseka kambe hosi Xikwembu a xi nga ri kona eku tsekatsekeni loku endzhaku ka ku tsekatseka ka misava ku pfurha ndzilo kambe hosi Xikwembu a xi nga ri kona endzilweni endzhaku ka ndzilo ku twala mpfumawulo wa xiritwana lexo nandziha. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Ni lava ku ya dyondzisa eka madyambu ya siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi nge The Anointing from the Cave, toto lowu humaka ebakwini. Toto lowu humaka ebakwini. Laha hi hlayeke kona vamakwerhu hi twa hi ta nandza wa Xikwembu loyi a ri kona Eliya loyi rin'wana ra masiku a nga tsutsuma a ri karhi a baleka Yezabel laha a nga ya a ya fika entshaveni ya Horeb a nghena ebakwini ha loko a nghena ebakwini yi ri a etlela kona a ngo etlela ndzeni ka baku njhenjhe a ri karhi a khongela a ri ndzeni ka baku hikwalaho ka xiyimo lexi a hlangane na xona sorry Hikwalaho ka xiyimo lexi a hlangane na xona loko a ri ndzeni ka baku makwerhu wa mina ni kombela ku hi nga lahlekelani ni nge se famba ngopfu laha hi lava ku ya vulavula hi baku ra xikhongelo laha munhu loko a nghena eka rona baku leri ra xikhongelo u huma a ri na toto evuton'wini bya yena toto lowu nga ta kota ku n'wi pfuna eku ya emahlweni the anointing from the cave toto lowu humaka ebakwini se ni kombela ku hi nga lahlekelani hi lava ku vulavula hi toto kumbe hi baku ra xikhongelo laha munhu a nghenaka exikhongelweni u va u ri bakwini u va u tumberini eka baku ra xikhongelo laha loko u huma u humaka na toto a wu humi ntsena njhenjhe mara u huma u ri na toto endzeni ka baku. Yi ri loko a ri ndzeni ka baku leri a tlela endzeni ka rona enge na swi vona a ri karhi a khongela endzeni ka baku leri hosi Xikwembu xi humelela. Makwerhu wa mina kwala u nga kona hosi Xikwembu xa humelela loko u ri ndzeni ka baku ra xikhongelo. The anointing from the cave, toto lowu humaka ebakwini. Jehovha wa humelela eka baku rin'wana na rin'wanyana leri u nghenaka eka rona, ngopfungopfu baku ra xikhongelo. Yi ri, Jehovha a humelela, a ku eka Eliya, U lava yini la? Kutani a ku, Hayi mina, we hosi, ti bihini le handle, ku dlayiwe vaprofeta va wena lavo tala, Vaisrayele va tshikile ntwanano wa wena, va onheterile na tialitari ta wena, ku yo sala mina ntsena hikuva vaprofeta lavo tala va dlayiwile. Jehovha a ku, Famba u ya yima ehlohlorini ya tshava, hikuva ni lava ku hundza. Va byeleni va lava nga kwalano kusuhani kwalano kaya ve le kusuhi na n'wina hi ku a mi chavani hi ku mi kwalano kaya hikwerhu. Va byeleni mi ku Jehovha u le kusuhi na ku hundza. Tlhelani mi vula futhi mi ku Jehovha u le kusuhi na ku hundza. Makwerhu wa mina kwala u nga kona, Jehovha a nga hundzi a nga siyi swin'wana swa kahle. Ni ri Jehovha a nga hundzi a nga siyi swin'wana swa kahle. Yesu loko a hundza rin'wana ra masiku a kuma vo Bartamiya, vo Bartamiya va sele va pfuleki matihlo. Jehovha a nga hundzi hi le ndhawini swin'wana swa kahle swi sala swi nga endlekangi. Ayayayayaya. Jehovha a nga hundzi swa kahle swi sala swi nga endlekangi evuton'wini. Swin'wanyana swa endleka hi vito ra Yesu. Yesu u hundzile van'wanyana va sala va pfunekile vo Zakeya va sala va pfunekile na leswi tiko a ri va vonisa swona va kuma ku se ku na ku cinca la ku hundzaka Xikwembu swin'wanyana swa cinca ku hundza ntsena xi lava ku hundza Xikwembu xi lava ku hundza Xikwembu xi lava ku hundza hikwalaho ndyangwini wa n'wina xi lava ku hundza evuton'wini bya wena Jehovha u le kusuhi na ku hundza a nga hundzi a nga siyi nchumu. Xikwembu a xi hundzi xi nga siyi nchumu evuton'wini bya wena. Swa kahle swi ya ku saleni. Va byeli kwalano kusuhani u ku swa kahle swi ya ku saleni. Byelani lava nge le kusuhani mi ku swa kahle swi ya ku saleni. Jehovha a ku ni le kusuhi na ku hundza, se famba u ya yima ehlohlorini ya tshava. Loko a ri kona Eli Rito ra Xikwembu ri ri, Ku ba moya lowukulukumba, mara eka moya lowu Jehovha a nga ri kona. Va ka hina a hi xiyaxiyeni la vuton'wini. Ku na mimoya yin'wana leyi nga baku hi twa ingaku Xikwembu xi kona endzeni ka moya wolowo, hi tikuma hi japi hi nghenini ivi hi tisola ku heteleleni. Yi ri endzeni ka moya lowu wa matimba lowu nga hirimuxa na titshava, a wu ri na matimba moya lowu, lowu nga hirimuxa na titshava. Wu hirimuxa na maribye atitshaveni moya lowu. Wa vona moya wu ba ku za ku khunguluka na maribye, a wu ri na matimba ngopfu. Mara yi ri endzeni ka xidzedze lexi Jehovha a nga ri kona. Loko ku hundza moya, yi ri ku va na ku ninginika ka misava. Hayayayayayaya! Ku va na ku ninginika ka misava. Mara endzeni ka ku ninginika ka misava loku, Jehovha a nga ri kona endzeni ka kona. Makwerhu wa mina, hambi ko va na yini atikweni kumbe emisaveni leswi ninginisaka swi ninginisa na misava, swin'wana swa swona Jehovha a nga kona endzeni ka swona. Hi nga tikumi hi japi hi nghenini laha Xikwembu xi nga riki kona. Loko ku hundza ku ninginika ka misava, yi ri ku va na langavi ra ndzilo. Ayayayayaya ndzilo a wu ta koka vo tala ndzilo a ku ta huma vo tala loko wo humelela ka minkarhi leyi nge le ka yona mi vona langavi ra ndzilo ri ku ri famba xikotirini mi vona ndzilo wu tati xikotiri mi vona ndzilo wu ku wu famba egirawundini mi vona dyilangavi dya ndzilo byi ri kona lavo tala a va ta japa va nghena va ku hi laha Xikwembu xi nga kona mara rito ra Xikwembu ri ri endzeni ka ndzilo lowu Jehovha a nga ri kona. Va ka hina ku na vanhu vo tala evuton'wini lava hi nga nghena endzeni ka swilo hi twa ingaku ku na Xikwembu ndzeni ka swona kasi Jehovha a nga kona. Vangani lava nge le ku tisoleni namuntlha lava va nga joyina swilo va twa ingaku Xikwembu xi kona ndzeni ka swona kasi Jehovha a nga kona endzeni ka swona. Ku na vanhu lava nga sungula swilo va twa ingaku Jehovha u kona kasi a nga kona endzeni ka swona. Va ka hina loko Xikwembu xi nga ri kona swi hetelela swi nga pfuni nchumu hi ku Jehovha a nga kona. Yi ri endzhaku ka loko swilo leswi hundzile hinkwaswo ku humelela xiritwana lexitsongo xo tsokombela xi vulavula na Elixa. Ah, kutani xi vulavula na Eliya sorry xi vulavula na Eliya kutani loko Eliya a huma a ya yima enon'weni wa baku Jehovha a sungula ku vulavula na yena ha mi nga rivali nhlokomhaka ya hina yi ri toto lowu humaka ebakwini the anointing from the cave ah, toto lowu humaka ebakwini a wu humi kun'wana na kun'wana i toto lowu humaka kwihi abakwini Eliya yena hi yexe a nga swi tivi ku se u na toto lowu se a humaka na wona ebakwini Eliya yena hi yexe a nga swi tivi ku se u tele toto lowu a humaka na wona ebakwini yena hi yexe Elixa a ha ri ku rileni endzeni ka yena a ha ri ku konyeni endzeni ka yena a ka a konya eka xikhongelo xa yena a ka a khongelela tiko kasi se anointing yi tele ngopfu eka yena leyi humaka ebakwini ebakwini ra xikhongelo makwerhu wa mina ku na toto bakwini ku na toto wa xikhongelo ku na toto wa swa matimba ku na toto wa ku horisa ku na toto wa leswinene hmm. Ku na toto bakwini ku na toto bakwini ku na toto bakwini the anointing from the cave toto lowu humaka ebakwini loko a ya a ya yima enon'weni wa baku jehovha u ri eka yena tlhela hi ndlela leyi u nga ta hi yona ha swi vula ku toto lowu se wu nga le henhla ka wena wu ta ku nyika matimba ya ku kota ku tlhela hi ndlela leyi u nga ta hi yona A ku tlhela hi ndlela leyi u nga ta hi yona u ta kuma Hazayele u n'wi tota ku va hosi ya Siriya ha kuma Hazayele u n'wi tota ku va hosi ya Siriya that means the anointing that was within Elijah se a ku ri toto wa vuhosi lowu a wu ri ndzeni ka yena lowu a fane a wu transferela van'wanyani va kota ku pfuneka se jehovha a ku toto lowu se wu tele ngopfu the anointing from the cave toto lowu humaka ebakwini a ku toto lowu famba u ya tota hazayel a va hosi ya siriya hmm. toto wa ha tele u ta ya u ya tota na yehu a va hosi ya Israyele that means a ku ri na toto wa vuhosi lowu se a ri na wona ehenhla ka yena lowu a humaka na wona ebakwini the anointing from the cave Eliya a twa nge swi heleli kwalano a ku famba nakambe u ya tota Elixa yena u n'wi tota ku va a sala a va muprofeta that means na toto wa vuprofeta a wu ri kona endzeni ka yena toto wa vuhosi toto wa vuprofeta a wu ri kona endzeni ka mani endzeni ka eliya a ku famba u ya tota na elixa leswaku a va muprofeta a ta ku siva exitulwini remember ku eliya a khongeli xikhongelo xa ku ni kombela ku fa se xikhongelo xa yena a xi fanele xi hlamuriwa mara loyi a fanele a n'wi replace i elixa va byeli kwalano kusuhani u ku swikhongelo swa hlamuriwa hmm. Hambi mo va mi ri ku rileni mi kwatini mi nga khongeli swin'wana na swin'wana hi ku xikhongelo xa hlamuriwa hmm. Xikhongelo xa hlamuriwa eliya wa byeriwa na na loyi a nga ta sala a n'wi replace wa byeriwa ku i mani a nga ta sala a ku siva xitulwini famba u ya n'wi tota ku va muprofeta the anointing from the cave va byeli kwalano ku ku na toto lowu humaka abakwini mm. Byela lowu nga le kusuhi na yena u ku ku na toto lowu humaka ebakwini makwerhu wa mina ku na toto wa vuhosi ku na toto wa vuprofeta lowu nga kona endzeni ka wena twanani jehovha ku u ri yini hmm. U ri wun'wana na wun'wanyani wun'wana na wun'wanyana loyi a nga ta pona tlhari ra Hazayele u ta tlhaviwa hi tlhari ra Yehu loyi a nga ta pona tlhari ra Yehu u ta tlhaviwa hi tlhari ra Elixa twana makwerhu wa mina loyi a nga ta pona tlhari ra wena hi ku ri na toto a ko va tlhari njhe u ta tlhaviwa hi tlhari ra n'wana wa wena loyi a nga ta pona tlhari ra n'wana wa wena u ta tlhaviwa hi tlhari ra xitukulwana xa wena loyi a nga ta pona tlhari ra xitukulwana xa wena u ta tlhaviwa hi tlhari ra xitukulundhuwa. That means a ku na loyi a nga yimaka emahlweni ka toto lowu humaka ebakwini. Ku na toto lowu humaka bakwini makwerhu wa mina, toto wa xiyimo xa le henhla lowu tisaka ku cinca evuton'wini bya wena, lowu tisaka ku cinca etikweni, lowu tisaka ku cinca ekaya, lowu tisaka ku cinca hi vito ra matimba ra Yesu. The anointing from the cave. Hi hanya eka nkarhi wun'wana lowu hi nge le ka wona laha ku disturbekaka ku disturbeka na ti-graduation ta vana va hina wo ni ku eka wena the anointing from the cave toto lowu humaka bakwini wu ta endla ndlela ku graduation yi va kona u nga heli matimba u ta graduate ku fana na van'wanyana swi ta tshamiseka hi vito ra matimba ra Yesu Kreste hi hanya eka nkarhi lowu na micato yi khaseriwaka laha vanhu a va lava ku cata u nga vileli toto lowu humaka bakwini i toto wa mucato u ta cata swi ta tshamiseka swi ta endla hi matimba ya malowo kwetsima a swi heleli moyeni swa wena hi ku u na toto lowu humaka bakwini the anointing from the cave. Un'wana a ku, Mfundhisi, swa mina swi yimile, a ni sunguli na ku maka a kaya, a na ha swi tivi ku swi ta endlisa ku yini. Loko timpfula to na, makhumbi lawaya ma ta vhe ma wa. A ma nga wi makhumbi hikuva toto lowu humaka bakwini i toto wa ku kota ku hetisa na yindlu. The anointing from the cave. The anointing from the cave. Un'wana a ku, Mfundhisi Mashava, mina na ntirho se na ha ri hava, se ni ta swi endlisa ku yini ku ya emahlweni the anointing from the cave toto lowu humaka bakwini i toto lowu nyikaka na ntirho wo tlula na lowo sungula is the anointing from the cave toto lowu humaka bakwini a ku na loyi a nga wu sivelaka toto lowu humaka bakwini a ku na loyi a nga wu solasolaka toto lowu humaka bakwini i toto wa matimba The anointing from the cave i toto lowu humaka bakwini hi matimba ya malokwetsima toto lowu humaka bakwini wu na matimba jehovha u ri eka eliya swi tivi ku u nga chavi u nga rhurhumeli ni reserve 7000 wa vanhu va mina lava nga khisangiki swikwembu swa bali ha lava nga khisamelangiki Bali kumbe ku khisa swikwembu swa yena va kona ni nga va reserve hi vito ra Yesu toto lowu humaka ebakwini wu endla ku wu twisisa ku ti-reserve ta ha ri kona leti nga ta tirha ntirho wa Xikwembu ka ha ri na ti-worshipara ta matimba leti nga ta worshipa worshiping team yi tlakula kereke ku ya emahlweni ka ha ri na tiaxara ta matimba leti nga ta axara ku ya emahlweni ntirho wa hosi wu ya emahlweni hi matimba ya malo kwetsima ka ha ri na vafundhisi lava nga ta chumayela hi matimba vhangeli vanhu va ponisiwa vanhu va hanya vanhu va nghena atilweni hi vito ra matimba ra Yesu the anointing from the cave i toto lowu kotaka ku ku boxela na swihundla i toto lowu ku i toto lowu ku byelaka leswi a swi tumberini the anointing from the cave i toto lowu telaka ku ku susa kun'wana wu ku yisa kun'wanyana hi vito ra Yesu the anointing from the cave wu endla ku na lava a va nga ku hlamuli va sungula ku ku hlamula the anointing from the cave wu endla ku lava a va nga ku xeweti va sungula ku ku xeweta the anointing from the cave wu endla ku khadi loko ri ri negative zero ri va na ma zero zero mo tala na nambara yo karhi hala ku sunguleni the anointing from the cave wu tisa ku tsaka endzeni ka wena toto lowu humaka bakwini toto lowu humaka bakwini toto lowu humaka bakwini somebody shout the anointing from the cave somebody shout the anointing from the cave un'wana a vi huweleli A ku toto lowu humaka bakwini, makwerhu wa mina, toto lowu humaka bakwini a wu nga ku khomisi tingana, u reservini Jehovha. I toto lowu humaka bakwini. Un'wana a ku malembe ma mina se ma tele mfundhisi, ni to fa ni nga tekiwangi na? Hayi, toto lowu humaka bakwini a wu ku pfumeleli ku u fa u ri hava vukati. Toto lowu humaka bakwini wu ri wa lovoriwa. Toto lowu humaka bakwini wu ri swi famba kahle. Toto lowu humaka bakwini wu ku tisela leswinene. The anointing from the cave. I toto lowu humaka bakwini. Eliya a nga ngheni bakwini mahala, u humi a ri na toto eka yena, hambileswi a ku ri na swiyimo le handle, mara endzeni ka baku a huma na toto. Na wena huma na toto, makwerhu wa mina. Is the anointing that breaks the yokes. I toto lowu tshovelelaka majoko, ma tshoveleleka majoko ya vusiwana, ma tshoveleleka majoko ya mavabyi, ma tshoveleleka majoko ya tihuwa, ma tshoveleleka majoko ya ku chava, ma tshoveleleka majoko hinkwawo. The anointing from the cave. Toto lowu humaka bakwini, toto lowu humaka bakwini, toto lowu humaka bakwini. Byela makhelwani kwalano ku ku na toto lowu humaka bakwini. Byela makhelwani ku ku na toto lowu humaka bakwini. A ku na loyi a nga ta wu siva hi vito ra matimba ra Yesu. Makwerhu wa mina, a wu luzi ku tshemba. Toto lowu humaka bakwini wu ku tisela ku tshemba endzeni ka wena hi vito ra matimba ra Yesu. Toto lowu humaka bakwini wu tela ku tlakula ripfumelo ra wena leri se a ri ri hansi. Ka ha ri na ku tshemba eka nsinya lowu tsemiweke, hambiloko timitsu ta wona ti bolele emisaveni, ko laveka thosi ra mati ntsena, ko laveka nkahelo ntsena, wu tlhela wu pfuka, wu tlhela wu hlukela nakambe. Ni vona swin'wana swa kahle evuton'wini bya wena swi tlhela swi hluka nakambe swi saseka hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Toto lowu humaka bakwini wu tela ku wu ku nyukisa hi vito ra matimba ra Yesu. U ta nyuka hambi u ri ndzeni ka lockdown, a wu nga basuluki, hi ku toto lowu humaka bakwini a wu ku pfumeleli ku u basuluka. The anointing from the cave. Toto lowu humaka bakwini wu bakanya na mavabyi ma fambela kule, hi mhaka ya ku a wu lavi mavabyi ma tshunela, hi ku i toto lowu humaka bakwini. Somebody shout the anointing from the cave. Ku na toto lowu humaka bakwini, makwerhu wa mina, ku na toto lowu humaka bakwini. U ta tsaka ku fana na kokwani Sara, va ku Xikwembu xi ni nyiki nchumu lowu nga ta endla ku ni hlekelela. Na tshemba ku na lava va va makhelwana va ta hlekelela hikwalaho ka leswi ni nga na swona. U le kusuhi na ku smile, makwerhu wa mina, u le kusuhi na ku hlekelela. The anointing from the cave. Toto lowu humaka bakwini wu tisa smile evuton'wini bya wena. I toto lowu humaka bakwini wu ta na double package hi vito ra Yesu. Toto lowu humaka bakwini wu ta na double package evuton'wini bya wena. Double package eka leswi u swi khomaka, double package eka leswi u swi hleketaka, double package eka tipulani ta wena. I toto lowu humaka ebakwini. The anointing from the cave. Susa ku rila, makwerhu wa mina, susa ku chava, makwerhu wa mina, susa ku rhurhumela kwalano u nga kona, u tshemba toto lowu humaka ebakwini. Na ku tshemba na ku pfumela ku u le bakwini ra xikhongelo laha u nga kona. Xikhongelo xa wena xa fika eka Xikwembu naswona xa twala. Jehovha u ta ku vhakela, u huma u ri na toto. The anointing from the cave. Rito ra Xikwembu ri ku a ku na vuloyi lebyi nga tirhaka eka rixaka ra Jakobo, na vungoma byi nge ri endli nchumu rixaka ra Israyele. A ni twa matimba ya Xikwembu la, ni twa matimba ya Xikwembu la, ni twa matimba ya Xikwembu. Un'wana a nga ni pfuna ku chumayela eka madyambu ya siku ra namuntlha na? Ku na matimba ya ku chumayila la. Ku na matimba ya ku chumayila la. Toto lowu humaka bakwini, makwerhu wa mina, wu ta na double package. Toto lowu humaka bakwini wu ta na swa matimba, wu ta na leswinene evuton'wini bya wena. Toto lowu humaka ebakwini a wu nga ku khomisi tingana. Toto lowu humaka bakwini i toto wa matimba. A ku na vuloyi lebyi nga tirhaka erixakeni ra Jakobo, na vungoma a byi nga tirhi eka rixaka ra Israyele. Va ka hina Jakobo i mani? Jakobo i n'wana Isaka, Isaka i mani? Isaka i n'wana Abrahama, Abrahama i mani? I kokwa wa hina, hina hi hina va mani? Hi switukulwana swa Abrahama. Se toto lowu humaka abakwini, vuloyi bya bamba ehenhla ka toto lowu humaka ebakwini, a ku na vungoma byi nga tirhaka ehenhla ka vutomi bya wena, ehenhla ka ndyangu wa wena, hi vito ra matimba ra Yesu. The anointing from the cave, toto lowu humaka bakwini wa ala mimoya ya minyama ehenhla ka vutomi bya wena. Toto lowu humaka bakwini wu ta na swa matimba. The anointing from the cave, toto lowu humaka bakwini wa ku rhangela gondzweni, na loko sathana a yimaka a ku vi na accident, u to hundza hi vito ra Yesu. Kwalaha ku nga wala vo tala, wena wa hundza hi matimba ya malokwetsima. The anointing from the cave. Van'wana mi adimitiwile exibedhlele, mara se mi dischargiwile hi vito ra Yesu. I yini lexi nga endla ku u vuya kaya? The anointing from the cave i toto lowu humaka bakwini hi matimba ya malokwetsima. Ku na toto lowu humaka bakwini, u nga jikeriwa hi vanghana, toto lowu humaka bakwini wu le kusuhi na wena. U nga jikeriwa hi maxaka, toto lowu humaka bakwini wu ta ku kotisa. U nga jikeriwa hi lavo tala, toto lowu humaka bakwini wu ta ku tiyisa. U nga jikeriwa hi vatirhikulobye, toto lowu humaka bakwini wu ta ku tiyisa. The anointing from the cave. Ku na toto lowu humaka bakwini lowu Eliya a nga huma na wona. The anointing from the cave. The anointing from the cave i toto lowu humaka bakwini, toto wa xiyimo xa le henhla. Ni ku vona u huma na toto, ni ku vona u huma na toto, ni ku vona u huma na toto. Ah. Sorry. Ni ku vona u huma na toto, makwerhu wa mina. Ni ku vona u huma na toto, makwerhu wa mina. Un'wana u le ku rileni, a ku mfundhisi Maxava, hi le ndzeni ka lockdown, a hi koti ku bubunyuka hi hala na hala. Haye, i karhi u le ndzeni ka baku, a wu nga humi u ri ntsena andzeni ka baku ra lockdown, u ya huma u ri na toto hi vito ra Yesu. In the name of Jesus, cinca maehleketelelo namuntlha, u ku ni le bakwini. Ku fika kwala lockdown yi nga ta helela kona, u le bakwini, u ya huma u ri na toto wa xiyimo xa le henhla. In the name of Jesus, let me prophesy, tiministry to tala after this lockdown ti ya ku tlakukeni hi ndlela ya xiyimo xa le, sorry, tiministri to tala ti ya ku tlakukeni hi ndlela ya xiyimo xa le henhla, a ti nga ha fanele ku sunguleni. Ni vona worship yi tlakuka tikerekeni, ni vona na attendance atikerekeni after lockdown yi tlakuka ku tlula na le ku sunguleni hi matimba ya malokwetsima. Leswi vanhu va nga ta rhandzisa swona Xikwembu swi ta tlula na le ku sunguleni. Why, Pastor Mashaba? The anointing from the cave. Toto lowu humaka bakwini, toto lowu humaka bakwini, toto lowu humaka bakwini, toto lowu humaka bakwini wu ya cinca tikereke ta hina, ti ya ku vibrateni hi matimba ya malokwetsima. Ya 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 ya, ti ya ku vibrateni hi matimba ya malokwetsima hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. The anointing from the cave. Ku ta tala hi timovha laha kerekeni ka va tela ku dyondzisa Xikwembu hi vito ra Yesu, na lava a va nga tivi Xikwembu va ta ta va ta gandzela Xikwembu. Why, Pastor Mashaba? The anointing from the cave. Woni ku eka wena hi ta kerekeni ta hina, hi ta joyiniwa na hi tindhuna atikerekeni ta hina. Why, Pastor Mashaba? The anointing from the cave. Ni vona Ndhavezita va ka va ta joyina kereke ya n'wina, ni vona Ndhavezita va ka va ta khongela na n'wina. Why, Pastor Mashaba? The anointing from the cave i toto wa tihosi, i toto wa vuprofeta, i toto wa vazalwana, i toto wa vana va Xikwembu, i toto lowu tisaka ku tshunxa. The anointing from the cave, toto lowu humaka bakwini, toto lowu humaka bakwini, toto lowu humaka bakwini. The anointing from the cave. Miyela ku rila makwerhu wa mina, miyela ku rila ku na toto lowu humaka bakwini. Wena u ri na business ri ya tlakuka ku tlula na le ku sunguleni. In the name of Jesus, ni ri business ra wena ri ya tlakuka 10 times. In the name of Jesus, loko u teka marito lawa ni ma chumayelaka ma ta ku tirhela, mara loko u nga ma teki a ma nga ku tirheli. Ni ri business ra wena ri ya tlakuka 10 times. Why Pastor Mashava? Ni twa Jehovha a ku ku ta rihiwa malembe lawa ma nga dyiwa hi magerere, ku ta rihiwa malembe lawa ma nga dyiwa hi swijajani, ku ta rihiwa malembe lawa ma nga dyiwa hi timherhawunguwungu, ku ta rihiwa malembe lawa ma nga dyiwa hi swivungu. Jehovha wa swi kota ku riha malembe hi vito ra Yesu. Ma rihiwa malembe, nkarhi wa wena wu ta ripheriwa, nkarhi wa wena wu ta rihiwa hi vito ra matimba ra Yesu. In the name of Jesus, leswi a wu fanele u swi tirhela 10 years u ya swi tirhela hi 3 months hi matimba ya malowo kwetsima. Leswi a wu fanele u swi tirhela 15 years u ya swi tirhela hi 5 months ntsena hi matimba ya malowo kwetsima, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Loko tilo ri yima na hina, i mani loyi a nga lwaka na hina? The anointing from the cave wu tela ku cinca swiyimo, wu tela ku cinca swin'wanyana. I toto lowu humaka bakwini. Loko va ku vona u nyukini, va byeli ku i toto lowu humaka bakwini. Va ku vona swi famba kahle, va byeli ku a hi matimba ma mina, i toto lowu humaka bakwini. Va vona muti wa wena wu ku hanya kahle, va ku mi swi endlisa ku yini, va byeli ku i toto lowu humaka bakwini hi vito ra Yesu. In the name of Jesus, the anointing from the cave, toto lowu humaka bakwini wu na matimba makwerhu wa mina, hi vito ra matimba ra Yesu. Loko wo langusa xiyimo lexi hi nga le ka xona, na mikosi a ya ha humeleli ku fana na le ku sunguleni. Why mfundhisi Mashava yi nga humeleli ku fana na le ku sunguleni? Ku na toto lowu humaka bakwini wu siva na mikosi hi vito ra Yesu. Hi rini mi nge se lahla kwalano mugangeni wa n'wina? Hi rini mi nge se lahla ka muganga wa ka n'wina? U ta swi vona ku ku na toto bakwini lowu se wu nga sungula ku tirha, ingi wu nga ya mahlweni toto lowu wu hi pfuna hi vito ra Yesu. The anointing from the cave, toto lowu humaka bakwini hi vito ra Yesu. In the name of Jesus. I vangani lava nga admitiwa xibedhlele sweswi? Swa kala ku ku ya vanhu exibedhlele. Loko wo ya sweswi xibedhlele, mbedwa a yi talangi hi vanhu, wa swi vona ku tiwadi ta xota. Ve le kwihi vanhu lava va fanele va admitiwa xibedhlele? Ku le ku tirheni ka toto lowo huma bakwini. Vanhu va le ku horisiweni hi matimba ya malowo kwetsima. Jehovha u ri, ni endla leswintshwa, ni endla leswa nyuwani, xana a mi swi voni ke? Heyi, a mi swi voni leswi Jehovha a nge le ku swi endleni na? A mi swi voni leswi Jehovha a nge le ku swi endleni na? Ku na toto lowu humaka bakwini, toto lowu se wu nga sungula ku tirha. The anointing from the cave, toto lowu humaka bakwini i toto wa ku hlanganisa rixaka, i toto wa ku hlanganisa vatswari na vana, i toto wa ku hlanganisa nsati na nuna, i toto wa ku hlanganisa malandza ya Xikwembu na timembara, i toto wa ku hlanganisa n'wina na vamakhelwani wa n'wina, i toto wa ku mi hlanganisa. The anointing from the cave, toto lowu humaka bakwini. Makwerhu wa mina, lava ku ya khongela na wena eka madyambu ya siku ra namuntlha. U nga va u ri kona kwala exikarhi ka hina u ku khongelani na mina mfundhisi Mashava. Be careful, hi ku swa endleka endzeni ka moya wolowo Jehovha a nga ri kona, kumbe moni swi vula ku endzeni ka moya wolowo ku chuhisaka Jehovha a nga kona. Endzeni ka ku ninginika ka misava emahungwini u tshama u ku u vona swo chavisa, Jehovha a nga kona endzeni ka swona. Endzeni ka malangavi ya ndzilo lawa u ma vonaka, Jehovha a nga kona endzeni ka swona. Jehovha u le ndzeni ka xiritwana lexi loko wo ka u nga yingiseli kahle u nga xi hupa vuton'wini bya wena. Hi hanya eka minkarhi ya busy leyi leriya ra ku u nga hupa na xi na voice ya Xikwembu, because it's a small voice, a sweet voice, a small voice. U nga yi hupa voice leyi hi ku miehleketo ya wena yi busy, ku na huwa la miehleketweni, ku na huwa la miehleketweni, u nga hupa a small voice. Ni khongela ku mi nga hupi xiritwana, hi ku hi xo xi fanelaka xi mi director ku toto lowu nge le ndzeni ka wena u wu tirhisisa ku yini. The anointing from the cave. U nga va u ri kona makwerhu wa mina loko na ha ya ku khongeleni eka madyambu lawa u ku ni yimisa mavoko ya mina mfundhisi Mashava na wu lava toto lowu wa ku huma bakwini na wu lava toto lowu humaka bakwini lowu nga ta cinca xiyimo hi vito ra matimba ra Yesu makwerhu wa mina i toto wa ku ordaina tihosi i toto wa ku ordaina vaprofeta i toto wa ku ordaina vafundhisi i toto wa ku horisa lavo tala i toto wa ku pfuna vazalwana i toto wa ku pfuna na lava nga ponisiwangiki va ponisiwa i toto wa ku tisa ku cinca atikweni the anointing from the cave yimisa mavoko ya wena kwalano u nga kona makwerhu wa mina la ku ya khongela na wena hi timhaka ta toto lowu humaka ebakwini a wu heleli moyeni toto lowu swa kahle swa endleka evuton'wini bya wena the anointing from the cave a swi zi swi lava ku u jika hala u jika hala ku swa wena swi lungha a ko laveka toto lowu humaka bakwini ntsena wa kumeka namuntlha toto lowu hi matimba ya malowo kwetsima enge na ku vona ku ina mfundhisi ingaku a ro tela mina rito leriwani na wu lava toto lowu humaka bakwini na wu lava toto lowu humaka bakwini mm. enge na ku vona laha u nga kona sweswi u yimbelela risimu leri nge ndzi swi ringesile ku endla swo saseka kambe a swi pfuni nchumu ndzi nga vi na wena ndza ta ke ndza ta ke hosi ndzi ta ka wena. Ndzi basise hi ngati ya ku xinyipfana wena u ndzi fele murhi wa Golgotha ngati ya ku yona ntsena ya susa swidyo ndza ta ke ndza ta ke hosi ndzi ta ka wena ndzi basise hi ngati ya ku xinyipfana ku na toto laha hi nga kona u ta tindhawu sweswiwani na ku tshemba na pfume ku mi yimisi mavoko lama nga kona la ku ya khongela na vopapa na vamhani vakhalabya na vakhegulu vantshwa na vana va sunday school lava nge a hi nga ngheni bakwini hi huma hi ri empty ala ku nghena bakwini u huma u ri empty huma u ri na toto the anointing from the cave toto lowu humaka bakwini pfala matihlo ya wena ni khongela na wena makwerhu wa mina kwalaho nga kona Xikwembu xa matimba hi kona khongela hi vito ra Yesu hi lava makwerhu va yimiseke mavoko va lava toto lowu humaka ebakwini endzeni ka baku ra xikhongelo lowu nga ta tlhela u va pfuna hosi ya matimba ku va kota ku wu transferela van'wani va pfuna na van'wanyana evuton'wini pfuna mhani lavaya pfuna papa lavaya pfuna muntshwa luya pfuna kokwana pfuna n'wana wa sunday school hi matimba ya malowo kwetsima xikwembu xa matimba hinkwawo vanhu swi nga va tsandza kambe leswi tsandzaka vanhu a swi tsandzi wena hikuva wena xikwembu u kota hinkwaswo the anointing from the cave a wu vi henhla ka vona hi matimba ya malokwetsima you are jehovha jayira xikwembu u muphameri va phameli emindyangwini ya vona u va pfuna hi matimba ya malokwetsima toto lowu a wu endli ku ku va na swakudya etafuleni toto lowu a wu endli ku va ku va na swakudya emindyangwini toto lowu a wu endli ku ku va na swa kahle emindyangwini the anointing from the cave xikwembu xa matimba hinkwawo na khongela sweswi a ku na mimoya ya munyama yi nga va disturbaka vapfuni vakotisi vahanyisi va amukela toto lowu humaka bakwini hi matimba ya malokwetsima in jesus name amen ni lava ku ya khongela na lava vabyaka hi matimba ya malokwetsima loko mi ri kona kwalano yimisani mavoko ya n'wina ku komba ku sarenda ku xikwembu ku yimisa mavoko esayini ya ku we hosi wa ndzi hlula a ni na matimba ni tshembi wena ntsena ni lava ku ya khongela na n'wina xikwembu xa matimba horisa vamakwerhu hinkwavo lava yimiseke mavoko na lava nga yimisangiki mavoko hikwalaho ka ku tsandzeka hikwalaho ka mavabyi Moya lowo kwetsima a wu teki ndhawu Xikwembu. Wena u Xikwembu xa nyama hinkwayo. Wena u va horiseke, wa ha horisa na namuntlha. Hi vito ra matimba ra Yesu ni ku vonini na mina u ni horisa rin'wana ra masiku. Va horisi Xikwembu va kotisi hi vito ra Yesu. I speak life in Jesus name. Hi vito ra matimba ra Yesu, hi rhumela tsumi Raphael, tsumi ya ku horisa. A yi teki ndhawu hi vito ra matimba ra Yesu. Ni ri Raphael wa nghena lahaya ndyangwini luwa. Raphael wa nghena lahaya xibedhlele. Raphael wa nghena lahaya khotsweni. Raphael wa nghena lahaya khampanini liya. Raphael wa nghena hinkwako tsumi ya ku horisa hi matimba ya malokwetsima. A swi na mhaka ku i mavabyi ma njhani, loko Raphael a fika swin'wana swa cinca. I speak life, I speak life, I speak healing and deliverance in Jesus name. Xikwembu xa matimba na ku khensa hi ku a va ha fanele ku sunguleni. Ku horisiwa a ku teki ndhawu namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki in Jesus name. Amen and amen. You are healed in the name of Jesus. We believe God, we believe his name. In Jesus name. U horisiwini kwalaho nga kona hi vito ra Yesu. Kombela ku khongela na lava nge se amukelaka Yesu. Mi n'wi amukela tanihi Hosi na Muponisi ka madyambu lawa. Hi vito ra Yesu. Yimisani mavoko ya n'wina. Mi ngo Xikwembu lexi hanyaka, ni ta emahlweni ka wena na ku amukela tanihi Hosi na Muponisi wa mina. U te hinkwavo lava nga ku amukela va nyikiwile matimba ya ku thyiwa vana va wena. Tsala vito ra mina ebukwini ya vutomi ku sukusela namuntlha ni n'wana wa wena ni ta ku tirhela loko maxelo ma ri kahle na loko maxelo ma nga ri kahle hi vito ra matimba ra Yesu ni rivaleli swidyoho swa mina hinkwaswo hi vito ra Yesu na ku khensa hosi amen hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra Yesu mi amukeli Yesu tanihi hosi na muponisi N'wina mi nge le kusuhani, hi na kereke a Potter's House Worship Centre a Gandlanani, hi yona mi nga ta va mi ku mi nghena eka yona hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Connect-anani na mina hi matimba ya malo kwetsima. Na le ka Mninginisi Block 3 hi na kereke ya Full Gospel Church of God in Southern Africa. Tanani mi ta nghena ka yona, a mi nga tisoli hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, mi ta va mi ri na mufundhisi Mashava hi vito ra Yesu. God bless you so much in the name of Jesus. Lava ku khongela ni nge se famba na hinkwavo lava nga yo tshama u dyondzini u na maphepha mara a wu le ku tirheni a u le ku apulayeni a swi le ku endleni wo ni ku byela ku a ku na leswi tsandzaka Xikwembu hi vito ra matimba ra Yesu loko ku ri ku nala a tshame henhla ka ntirho wa wena wa tshwa hi vito ra Yesu in the name of Jesus loko ku ri ku ntirho wa wena a wu ganyiwi hi maribye titshaveni ma vumbuluka hi vito ra Yesu in the name of Jesus swa kahle swa endleka wa tirha swa tshamiseka hi vito ra matimba ra Yesu in Jesus name. Loko u ri kona kwalano ku mfundhisi ni karhele ni apulayini mina se a ni yo lan'wa hi we wa kahle hi we ni lavaka wewe wo karhala hi ku Yesu u ri tanani ka mina n'wina hinkwerhu n'wina lava mi karhaleke ni ta mi wisisa Yesu u lava ngopfu va lava nga karhala hi vo va hatlaka va kuma breakthrough loko u nge se karhala a swi tali ku endla swona kahle mara loko se u karhele hi xiyimo hi Yesu u lava va lava nga karhala yimisa mavoko ya wena hi vito ra Yesu. Xikwembu xa matimba hi lava vamakwerhu va yimisile mavoko ya vona va nyiki mitirho Xikwembu xa matimba va dyondzini maphepha ma yo tshama van'wani Xikwembu a va kotangi kumbe ku va na nkateko wa ku ya emahlweni na tidyondzo ta vona kambe Xikwembu yi kona mitirho leyi va nga yi tirhaka yi va tisela swakudya etafuleni hi matimba ma lo kwetsima na khongela sweswi wa nga pfula mitirho hi matimba ma lo kwetsima tlhontlha Xikwembu ni hinkwavo lava Xikwembu u nga chela moya wa ku sungula tikhampani endzeni ka vona leswaku va sungula tikhampani leswaku lava lavaka ku tirha va kota ku tirha Xikwembu va nghena lava ti-C_V ta vona ta ha cukumetiwi ve nge se huma geti hi matimba ma lo kwetsima pfula swivandla swa mitirho va nghena hinkwavo emitirhweni va tirha swi famba kahle hi matimba ma lo kwetsima Xikwembu lexi hanyaka u lulamile A wu va vitanelangi ku ta hlalela aka misava leyi. A hi vahlaleri, va humelela na vona swi va fambela kahle hi matimba ma lo kwetsima. Hi vito ra Yesu ni vulavula ntirho wa xiyimo xa le henhla. Ni alela xikoropo, a ni vulavuli hi xikoropo sweswi. Xikoropo xa helela, a xi kahle. Ni vulavula hi ntirho lowu munhu a nga ta rhijisitariwa hi matimba ma lo kwetsima. Hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. And hosi ya matimba, I'm not talking about the job that will pay someone under the table. A hi lavi swona ku va hakeleriwa hansi ka tafula hikuva va nga tiveki na le ma na le maphepheni. Xikwembu va rhijisitariwa, u hola hi benge kahle, akhawunti ya yena ya pfuxetiwa. Loko a ri hava khadi, u pfula khadi leri nga ta nghena mali. Hi matimba ya malokwetsima a hi fambi hi ku vona, hi famba hi ku pfumela in the name of Jesus. Hi vito ra matimba ra Yesu. Xikwembu xa matimba hinkwawo, ni vulavula vutomi, va tirha lava, va tirha i vana va wena, va kotisa Yesu Kreste wa Nazareta, in Jesus name. Thank you God. Amen. U amukeri ntirho wa wena, Xikwembu xi ku pfuneni, xi ku katekisa eka siku leri. God bless you so much in the wonderful name of Jesus. A mi ri na mfundhisi Mashava kusuka kwala Potter's House Worship Center a Gandlanan Full Gospel Church of God in Southern Africa na le ka Mninginisi Block 3 Full Gospel Church of God in Southern Africa. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra Yesu. In Jesus name. Goodbye. Thank you in Jesus name. Amen.